Khlem phone ham ya tip dim ka bam jam mo. Oi, sa school le du ka phone hi em kam mo, le di ka phone me. Da pon ye kon kon. Itu chami. Kine ri dut yow ye wa mi. Ka exam step. Kem tu ke da thire mi. Te pa khle wa mi tu yow pass wa mi. Mana pass wa mi yow thire mi da ko. Ma ka phone nong wa mi. Ta. Pne pne to yom. Nong kong yow thire phone mi. Kem tu dut, kem tu skin mi. Ma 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 mi tu. Dem te khreh mi. Nga dang yow pa khreh mi se jan. Ma kan? To, to. To, khreh, khreh, khreh tu. Yes, pynde ba ngan. Kini ya sultan ne. Yow the phone ba nga ya. Pa sa yow phone. Ya ngan yow phone. Ni yow phone ne, pa cho ki tu lok aste. Pa thir ya OnePlus. OnePlus pa thir ya. Check. Ko sa chik ta la meri yow thir ya. Shit, khreh ya ni mister. Thiah chwa te la meri ha. Mister, we are sorry. Ya ka ber sa dem se na ber. Ante ma khan. Khim nga ka ber, ka tu khreh nga da pass hi mister. Pale da pass mister da kam lai jwa di bai sorry. The phone na phi nga hem lin ni tha da ong. Lo ma lin ne khon. Lo the ri ase. Do mi bithan khon se men sarang. Pass tak pass the ba nong arun rule phao jalang the ba. Me tho class hi. Tanga the phone me nong. Yow lak yow bon kam. Me chi yow sol tho class ngal the phone ne me. No khon. Nga tu OnePlus de kwa. Kam cha ya te mai khon bau ti wa ro la. OnePlus pan dia si tu OnePlus. Mi di tho ma kot jan ti ba. Ma. Ayo tho kot. Tho de. Em ha pass ni ga. Kanu je mi yo so ni khot. Chipha ka ni je nga pa ya sten. Tam tu. De, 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 si am la nga pon berkhate, upas nga sere de. La pass khon tang pass nai de. Thet wa o phone. Pajam daw wa i bro. Wan thet skere o kam ta o. Lam ti bertu jaga le di thaw wa pa yo wa sa dukan le. Hoi ko. Re kani le. Kani patha de. Te em kam o do phone bai lam yo phone pli le. Am lu jai nang hoi de re. So thet wa un step la ka man le. Pass tang pass tet so thet bai. Hoi sa school le do ga phone hi em kam o le di re phone bai. Yo thet re um. Te banu yo tu khon na te. Tu ne lai pa ju te nga thet phone o te. Bai da me te te yo kala sa rong mai. Po yo klia nu yo. Ka yo plia la ha bai ko. Tang pass. Hini chong mi ma, nga tho ka tho ki jini. Nga da ban pedap kelas ha. A tha le tha pedap ka da yo ka. Te. Chong chong chwa ni nong khon dang ya ma sing sing le chong ni. Kanu yo ma khan. Kanu te number yo ma. Yo, yo ali sa be. Me tang me wa le sa aru de kwa yo kong me. Oh, tang hon wa, tang hon ta. Ne pa de chu. Te ni de phone the phi nga de be. Oh, ni ne khon wa ong mi. Te te tu yo nga te em ti ba. Te ni na ong mi te. Oh, ni se. Kam ni se be kwa le. Tat bai phi ha the. Kam ni se be kwa le. Oh. nang tæ hon. Mani sa bei kwah le. Ha. Tæ khublei chiboon ma bei. Oh, to, to, kong pa. Se, pyn-e so chini chakhmat yow yoh ma ha nyngkong eh. Ma. Hei nu yoh class mi? Dang tæ pdap o, da jan yoh ha, mi na yoh da om ya phi. Ta i nga lai, tæ pa ya ni ko na. To, to, to. Sñiaw kmen na, o pass ko na yoh de wan le. Hoi sa u ban ai. La san na chi tæ. Thiah tæ chi. Sa sutri tæ. La 2 ji kan bhaiya. Chupa chwa di phone. Tapi ada khai mi. Da sara fa yu akso. Hai. Abe. Ong ni le. Ne sarom sam ka pa phone ko that. Ji kan ya. Hai. I da dep ja dep chor. Ha phone bait khon ko. Na don nin mi du thiah am tha u khan sa ka miet ka la biang. Bait tang a tha le nang yu mau pynlang. Sep a da sep un tau khon o bait phone. Dil him kuri mi u di chai. Mi u cha mem to di chai step se, chai sngi. Sñiaw re ta kuri. Ong nga pha mi du ka nga se. Ha phone bai. Hoi de ro ko ma tu phone wa dam di ba. Da kot mi tu ma. Khlem phone ha bi ate dim ro bam jama.